Inkosi kabayisikelele. Iinhliziyo zethu zityebile ngoba silapha nje. Haleluya. Sonwabe kakhulu. Haleluya. Inkosi kabayisikelele. Sinjani? Sonwabile. Sonwabe kakhulu. Akho nto inamaqhinga njengenhliziyo. Haleluya. Haleluya. Amen. And xa ungumzalwane kufuze haleluya awuyilandeli ncam. Haleluya. Hayi awuyilandeli ncam. Haleluya. Ithi inhliziyo ndanele sukuthi wena wanele. Haleluya. Inkosi yabayisikelele. Sisafuna ugala kuvimba. Uba kunendlela noba ingathi yona yanele thina sikathini? Hayi bazalwane sisafuna more. Haleluya. Umzalwane owanele yaphuma hambe. Inkosi kabayisikelele. But thina sisafuna njani? Inkosi kabayisikelele. Siyabonga bazalwane kakhulu. Inkosi sikelele kakhulu izolo. uNkulunkulu esenathi since Friday. Haleluya. Sibonga uThixo abazalwane owenza izinto ezingabonwayo zibonakala. Haleluya. Sibonga uThixo wenza ntoni? Ezingabonwayo sithini? Zibonakala. Nkosi yami isikelele. Zikhona izinto sometimes ngike ndithi uma ndithetha a prophecy is not ukuthi umuntu azokuxelela ukuthi ubulawa ngummelwane. That is not a prophecy. Umoya wamagqirha lowo. Hallelujah. But a prophecy is that izwi likaThixo lizawuthethwa kule ndawo lingqamane nobomi bakho lifezekise izinto ezenzeke ebomini bakho. That is the problem. Iprophecy ilizwi likaThixo qha. Hallelujah. Ngoba lithi izwi likaThixo uba umuntu uthe wagcina onke amazwi esi siprofeto. Hayi bazalwane. Hallelujah. Onke amazwi antoni esi siprofeto. That means izwi likabani? Izwi likaThixo. Asinaso esinye isiprofeto. Some of the people are waiting eagerly balinde ukuthi uyathakathwa next door. Yiyo le nto izinto zakho zingahambi kakuhle. Uyawulinda unolinda. Hayi buze abuze ulinda unolinda. Because our prophecy is here. Sezwini. Hallelujah. Sezwini bazalwane impilo yakho nansi iphelela. Haleluya. Silapha ke sivuswa yiloo nto. Ubomi bethu bugobe hey hayi bazalwane ingane ivakale. Hayi ingane ivakale. Haleluya. Jonga. God is Alpha and Omega. That is ubomi bakho usesiqalweni nasesiphelweni sikabani? Haleluya. Hey, siyabonga uThixo bazalwane osebenzisa bonke otata bebekhona kule ndawo. Simbona kakhulu uThixo ebasebenzisile ngendlela emangalisayo. Uyabona impilo yami itshintsha kakhulu. And haleluya. Kuba lento ethi fuku ngaphakathi. Haleluya. You know sometimes uma umuntu ethetha eshumayela ngezwi kaThixo you feel a holy anger. Ufeel ukuthi yabona apha ndinomsindo. Haleluya. Haleluya. Lotho mbi. Sometimes ube nomsindo ngezinto osowuzithethile. Haleluya. Ube ne-anger yezinto osowuzithethile. Haleluya. Inkosi kabayisikelele. Hey, ngazishumayela ezi zinto. Haleluya. Ngisithi ziyinene. You feel anger now ngoba uthi hey hayi man. uNkulunkulu uyathila. Hallelujah. But thank God ngoba laba TikTok ngoba ndingayi nokuya nje ku TikTok. Ah, basiphathele ukuthi. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ndingawazi nje ukuya kuzo zonke izinto. Kodwa sibonga uThixo ngoba uyasebenza abantu bayifumana inyaniso. Haleluya. Bayifumana ntoni? Inyaniso yomKristu bazalwane. Inyaniso asiyo asikokuthi hey bawumnukwa yenziwa ngosikwazi ngosuku ngoku. Ininzi ke naseJoburg yenziwa I think uyayibona. Khona umzalwane apha kuthiwa ngumnukwa. Na 40 years yeminyaka wazalwa uya. That is not a prophecy. Uthi uxhuba ubaleka nje uyothini. Because uNkulunkulu akanandaba naloo nto, unendaba nobomi bakho babutshintsha nini, utshintsha kanjani. Haleluya, that is all. Yho, kunzima bazalwane, kunzima, kunzima. Anditsho inguquko ayikulindi ukuthi, bazalwane, awuguquki ngoba umncinci. Kufanele ubuguquke noba una-8 years. Hayi mani, eyi Thixo wam, ungayibona ezilalini le nto ndithethayo. Ixhego lihamba ngentonga lisinele ngento, lishiya umzi walo liyolala komnye umzi, lihamba ngentonga lisinelele. Tata, uyaphi? Ndikuse. Hayi, ndiye emzini wam omncinci. Akashadanga kulaa ndawo. Wena ucinga uba fana isono sithiwa ngabantu abatsha kuphela. Asigugelwe, asigugelwe. Halleluya, asigugelwe, but sibonga uThixo sincedayo. Uyazi tata, let me tell you, phaa endlini mna ndizalwe esithenjini. Utata unabafazi bane, sibayi-27 abantwana bakatata undizalayo. Halleluya, ndifuna uzijonge le nto, the spirit sala family. As much as indim oyindoda okhoyo ngoku kuphela, awuyiva le nto, ndithi ndim umntu oyindoda ngokokhoyo. Halleluya, and ndisenomfazi omnye. Halleluya, inkosi kamayisikelele. Ayikaneli le nto according to i-ancestors, ndiqinisekile. And that spirit, hallelujah, I think will haunt me. Ngendiphi babe ndingenaThixo? Ngendiphi babe ndingenaThixo? Halleluya. So zinto kuzokugqibela, bazalwane, masimmamele uThixo, simmamelisise, masimmamele, because lithe izwi kaThixo, lowo unendlebe makayive into ayithethayo uMoya. Halleluya, ziintsuku zokugqibela, ziintsuku zokugqibela, asangazawulinganisa. Halleluya. TD Jakes, oTD Jakes bayashumayela, siyabeva, but we don't want to hear uTD Jakes xa ume apha. We want to hear you. Sifuna uva wena, not uTD Jakes. Halleluya. Hayi, kanti nindiva, bazalwane? Omnye ube apha phambili, sifuna uva wena, nothi asifuna uva uba umonakala, asifuna uva umzayiya, but sifuna uva wena. Halleluya, sifuna uva bani? Inkosi kamayisikelele. Sibonga uThixo, bazalwane. Hey, sibonga uThixo sincedile izintsuku zeconference. Botata, siyabulela, sibamba ngazo zozibini. Le nto afunanga siphumule, abantu abatsha afunanga siphumule. Thina ke satshata kwakusecheap kakhulu ukutshata, kwakusecheap kakhulu ukutshata. Haleluya. Hayi, kuyadura ngoku business, kodwa kubalulekile. Sikhutha inkomo. Haleluya, sikhutha inkomo, kubalulekile, bazalwane. Haleluya, kubalulekile bazalwane batshate. Imanqemo sibuyatshisa umzalwane nathi, asifuni ukubona amahlazo, asifuni ukubona amahlazo. Singayithuki sibethe umzalwane akakwazi ukumelana nokuba ngumzalwane kakuhle. Haleluya, uyasha ashade. Ayimaleli iBhayibhile, ayimaleli esemayisirayeli, kodwa uyakwazi ukuhlala uthi ngendisithi bani njengam nje, ngendisithi bani njengam nje, utsho uPaul. Uthi abanye bangamathenwa ngendalo ngokuvela. Haleluya. Kodwa abanye bathenwe ilizwi, kodwa uthi abanye bazithene ngokwabo. Haleluya, haleluya. Asifuni ubona ke sosiphathele enye indoda apho uzoshada. Amen. Shadi 6 days ingaske libhenishe ulubandla uba kunjani. Hayi, ngaske libhenishe. Haleluya, ngaske lichithwe. Inkosi yamayisikelele, inkosi yamayisikelele. But ngokwezwi kaNkulunkulu. Haleluya, inkosi yamayisikelele. Siza kwenza lo. Siyabulela kakhulu botata, nisondlile. Nisondlile sisesatyeni ezintliziyweni. Kodwa sisafuna more. Hayi sikaneli, sisafuna more. Asikaneli. Wanele mntaba? Eh? Asikaneli, sisafuna more. Nkosi mayisikelele. Ndiyavuya ke xa ndisitsho bazalwane kakhulu. Intliziyo yam yonwabile, yonwabile. Ndinewa haleluya. Nintsi into esiyivayo kule ndawo, nintsi into esiyibonayo bomama. Eyi, nizayibona siyiphila. Hayi mhlawumbi afunani. Haleluya. Mos bathi abazalwane xa beshumayela bathi intombi yaseSamariya yathi zani nibone, bathi asisafuni nokuva, sesibona pha kuwe. Bathi abashumayeli bathi hayi sesibona pha kuwe. Nkosi yabazi sifuna kube njalo. Uma kuthethiwe lilizwi silikhupha apha eBhayibhileni, siliphile, sili-aplaye apha kuthi. Haleluya. Nkosi yabayisikelele. Ndimabe izwi kaThixo lisisiprofeto. Izolo ekuseni ndifowunelwa ngumolokazana, ndisangqengqile. Uthi umolokazana, tata, bendikufonele phezolo. Ndithi ke mna ke, oh, umolokazana ke ngunkosikazi kanyana wam. Haleluya. Ndithi, oh, ubundifonele phezolo ufuna nini mntanam? Hayi, siyaphikisana apha nonyana wakho. Uthi uMoya oyiNgcwele intoni, yinceba. No, bubuntu. Yes, uMoya oyiNgcwele bubuntu. Ndithi hayi mani mntanam, ubuntu bebukhona kakade uMoya oyiNgcwele ungekafiki. Uthi awufika uMoya oyiNgcwele yamkela. It's not just ubuntu. Noba ngalunga athini enza ubuntu, aphise ngezinto, ube ngenayo uMoya oyiNgcwele, still akakenzi into phambi koThixo. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Ndithi bakuqalele phi le conversation zifikelele kuwe? Ngondimamela umama omthanda ngoMoya oyiNgcwele esomandla. Haleluya. Ungqinela ntoni? Izwi lakho. Anibalahlekisanga abantwana bam. But ke ndiyayithanda loo nto ngoba unkosikazi uyakholwa, unyana wam akakholwa. Haleluya. Hayi ndive kakuhle, uzalwa indoda ekholwayo and imfundisa ilizwi. Haleluya. Ngaloo nto andifuni ofihla ndizimele phantsi kwetafile kuba unyana engakholwa. Choose my kettle. Haleluya. Choose my kettle bazalwane. Uma engamfuni uThixo uzohlangana nee-consequences zakhona. Haleluya. Ndamthatha wam uThixo and ndisamile phambi kwawo. Nkosi ke mayisikelele. Ngoku ndiyayithanda le nto. Ndithe sonke ndiyaqonisa ukuthetha isithiwe sethu. Yimivuyo mani. Ulonwabo olukhona entliziyweni yam. Ndiyabulela kakhulu bootata abasiquleyo abakhona kule ndawo. Yinto yenu nani le. Haleluya. Siyambonga uThixo ngani. Haleluya. Uba belingekho ibingenawuphumelela, ibingenawuba impumelelo le nto yethu nayo namhlanje. Ebengenakwakheka utata ngoba ukutata kakheka ngoba kumamele mna ndedwa, kodwa namnye nomnye nomnye awuphuma afika lenzi ilizwi, because into ebalulekileyo ukuthi li-aplaye, lisebenze. Haleluya. Hayi ukuthi silive sihlale, kodwa silive sithini, silisebenzise, silenze. Inkosi ke mayisikelele. Siyabulela zinto zam egameni lenkosi Yesu. Amen.